nk'abakenyezi mu muhari n'amahoro turatewe impungenge cyane n'ibyo turiko turabona muri iyi minsi. Ego amabi yahora akorerwa abarundi n'abarundikazi haraheze igihe tubibona kandi biharurwa vyandikwa, mugabo ubwicanyi turiko turabona muri iyi minsi burarenze urugero. Uno munsi abantu barapfa cane, baricwa cane, kandi kibabaje bakicwa n'abantu bazwi. Ego me hariho abatamenyekana buno nyene biriho, mugabo ikiteye impungenge gusumba vyose nuko niyo bikozwe n'abantu bazwi neza kandi bigakorerwa ku mugaragaro nk'ibi twaraye tubonye wa mukenyezi yariko aravuga vyerekeye umugabo wiwe, nta gikorwa bisa n'akamizwe n'inda y'ingoma. Ugaca usanga rero ntivyo reka gutera impungenge umuntu wese ariko arabona Uburundi aho buriko buraja. Nukuri ni ibintu biteye agahinda. Hanyuma igiteye agahinda cane cane naco kijanye n'ivyo nuko kudahana mu Burundi bisa amategeko yarabuze, sabarongozi babuze, nta kintu na kimwe kibuze kugira ngo umuntu yihaye ivyo bintu vyo kwica abigwe mu gihe cose amenyekanye, nta kibuze na gushake. Hari uko kudahana bijana n'uburongozi ari bwiza, kuko uburongozi ari bwiza umuntu wese arazi ico ajejwe. Hariho amategeko, hariho ibintu vyose, intumbero zose zarapanzwe ziriho kandi ni nziza zerekana ingene gitwarwa, uwuzobaza nde, uri hejuru yande n'uri hejuru yande n'uri hejuru yande. Uno munsi umukuru w'igihugu aravuga nukuri amajambo meza cane, nyakubahwa arabivuga akavuza kubona vyose bigenda neza mu gihugu, ubutungane bukora, agateka kazina mu nzu kubahirijwe. Mugabo ahejeje kubivuga none ninde azobibazwa, ninde abibazwa? Kubera yuko kuva hasi gushika hejuru hariho inzego, izo nzego zose zategezwa kumva ivyo bintu kandi zikamenya ko ari itegeko, kuko ijambo rivuye mu kanwa kurya riba itegeko niyo atararishirako signature. Rero uno munsi kubona avyo vyiza vyose bivugwa, umushikiranganji wa mbere akavuga n'ukuri vyiza, mugabo vyose ukamenga nta cavuzwe, abo bantu bakumva ko bashobora gukora ivyo bashaka uko babishaka, hari ikintu kitoreka gutera ubwoba uwo ari we wese. Rero harageze yuko umuntu ashobora kubazwa ico ajejwe. Ibintu vy'ingene uburongozi bw'igihugu bumeze n'amagwi akorerwa abanyagihugu ntibishoboka kubazwa abanyagihugu bose, kandi babishinzwe abo bose nibo babibazwa. Kandi rero nibabibazwe vy'ukuri, kuko n'ahandi nibatabibazwa kudahana bizogumaho, ayo mabi yose akorwa azogumaho, ubwo bwicanyi buzogumaho, kuko umuntu wese azokwica uwo ashaka, akiza uwo ashaka, bibe nk'ahantu hatagira uhatwara.